Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ администрацийы къухдариуӕгады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ рывнӕлдтой Бухары комӕй поселочы центрмӕ цы нуазыны дон цӕуы, уымӕн йӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ацы объект уыд проблемон ӕмӕ нымад цыд техникон доныл, ома дзуапп нӕ дӕтта нормӕтӕн. Уӕлдайдӕр та донивылдтыты рӕстӕджы нуазыны дон фыццаджыдӕр кӕм ӕмбырд кӕны, уый нӕ куыста куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Байдзаг ис иу чъизийӕ ӕмӕ дзы цӕрджытӕ афтӕмӕй пайда кодтой. Проблемӕ аиварс кӕнынмӕ аразджытӕ рывнӕлдтой цалдӕр боны размӕ ӕмӕ сын ныридӕгӕн дзӕвгар бантыст саразын. Арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд уӕлӕмхас донӕмбырдгӕнӕн бынат ӕмӕ дон цӕмӕй поселочы цӕрджытӕм сыгъдӕгӕй цӕуа, ахӕм арӕзтад дӕр. Уым-иу дон ӕррӕсуг уыдзӕн ӕмӕ дзы стӕй ӕнӕгуырысхойӕ уыдзӕн пайдагӕнӕн. Знауырмӕ куы ныххӕццӕ уа, уӕд распределительный бассейн ис, мӕусы бассейнмӕ сыгъдӕгдӕрӕй хӕццӕ кӕна. Йӕ дыккаг хай та уыдзӕни ӕмӕ распределительный бассейн кӕм ис, непосредственно поселокмӕ кӕм ссӕуы ӕмӕ хъӕутӕм кӕдӕм асӕн байдайы, хӕусы распределительный бассейныл та хъуамӕ сывӕрӕм хлоротурни. Уымӕн ӕмӕ херынйог нымод ӕрсӕуы нымод технический доныл. Уымӕн ма йын сыгъдӕг нӕ ссыди, химический обработка дӕр нӕ ссыди. Ӕмӕ иу санэпидемнадзормӕ дӕр уыдис фарстытӕ аив фӕдыл. Фӕстӕдӕр ма уавӕртӕм гӕсгӕ ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд ифтонгад дӕр, афтӕ хуыйнӕг хлоратор дӕр. Аразджытӕ уал арӕзтадӕн йӕ бындур ныккалдтой, архайынц ын йӕ систӕ амайыныл дӕр. Бетон куыстытӕ конд куы фӕуой, уӕд уый фӕстӕ ӕддейӕ дӕр ӕмӕ мидӕгӕй дӕр сӕрст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд буарадӕй. Куыд зонтовтӕ, цӕмӕй доннозынӕн бӕззойт хӕкъуымӕ жуапп дӕтта санитарон нормӕтӕн. Уымӕй тыххӕй Знауыры больницӕ сфӕнд кодта, цӕмӕй арӕзт ӕрцыдаид ацы резервуарӕн иу хай. Уымӕн цӕмӕй уыдаид приемник дӕр ма, куыд ӕмбӕлы нормӕтӕм гӕсгӕ, арӕзтадон нормӕтӕм гӕсгӕ афтӕ дыууӕ отстойника. То есть грубый очистка, первичная очистка. Сыфтӕрӕнмӕ песока. Уый фӕстӕ та рсӕвджынис арыстагъуысты бын, цӕмӕй къӕвдайдон ма уарайа уӕлӕуый тыххӕй. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр аразджытӕ фӕнд кӕнынц азы кӕронмӕ бакӕнын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.